ما جي واحد يطل وكا ونعرفها. ميرسي بور فوتر بريزونس، ان شاء الله تعدوا معنا نهار باهي. عايشكم. تقلوا عسلامة، مرحبا بكم. من فاكولتي جيتونا؟ من الفستي انا. الفستي. كيف سمعتوا بالفرا؟ انت من لونسي؟ وانا من لينيت. من لينيت. كيف سمعتوا بالفرا نتاعنا؟ باغ فيسبوك. فيسبوك باهي. وجيتوا خاطر فوزيت انتريسي بار لا 4 جي؟ فوالا. تحبوا معناتها تشجعوا لا 4 جي اون تونيزي؟ ايوه. تحبوا معناتها عندكم دي سمارت فون تحبوا فو ابليكي لا 4 جي وكلها سي سا؟ معناها سي اون نوفيل تكنولوجي حبينا نجيو نشوفوها ناخذوا فكره. اون بليس نحن في الدومين الانجينيوري معناها لازم تبدا حاجه الكل تبدا معناها عارفهم. نكبوا التقدم التكنولوجي. ميرسي عليكم وان شاء الله تعدوا معنا نهار باهي. ميرسي. تقلو نمشي توا. هذايا ستاف نتاع العباد اللي باش يدخلوا البوست كافيه. نعمل انترفيو مع شويه عباد. عسلامة عسلامة، مرحبا بكم. من فاكولتي جيتونا؟ اسايي. كيف سمعتوا بالفورم تاعنا؟ راكم جيتونا قلتوا جيتونا. عملنا دي زافيش وكل شيء. اي وفوزيت انتريسي بار لا 4 جي معناها؟ والله باش نعرفوا الحقيقة نوفوتي وكل شيء. سيغ نو سوم انتريسي حاجة جديدة. داكوغ، ان شاء الله تعدوا معنا نهار باهي وميرسي بور فوتر بريزونس. ننتقلوا توا. اهلا. ندخل الخيمة. نمشيو للفي اي بي توا. شوفوا من لي زورغانيزاتور نتاعنا. عسلامة خالد، لي زورغانيزاتور نتاع سوبكوم. لاباسة. قولك في الاجواء نتاع الفورم نتاعنا؟ والله سي بيان معناتها فما اورغانيزاسيون باهيه وقاعد نشوفوا معناها في الريزلتا نتاع الخدمه معناتها اللي خدمناها وان شاء الله كل شيء يتعدى مزيان معناها هكا. كل شيء ماشي حسب البلان توا؟ بريسك حتى ماشي خدمه باهيه حسب ما نظن. بون كوراج كونتينيي. باش ندخلوا عندنا كما تشوفوا عندنا فرقة من سوبكوم متألفة من واحد يعزف على العود، واحد على الكمانجا وواحد على الدربوكة. تصورهم. مش ندخل. ترى سامحوني لحظة. سامحني. نشوفوا لو ديرولمون نتاع البوست كافي كيفاش يصير، العباد كيفاش شادين الصف ومن بعد كيفاش ياخذوا كل واحد الغوستات نتاعو ويمشي. تقرب. وهذيك اللي تشوفوا فيها مقابله هي البوست كافي نتاع لي في اي بي. نمشيو توا نصوروها. نمشيو نحكيو شويه مع بروفيتنا نتاع السوبكا. تفضلوا. عسلامة، مرحبا بكم مدام سوبكا. شرفتونا في الفورم. اش قولكم في الاورغانيزاسيون نتاع؟ يعطيكم الصحة وبون كوراج وان شاء الله هاليماج اللي قاعدين تقراو فيه واللي قاعدين ان شاء الله توصلوا له. ان شاء الله. عايشك. ميرسي ميرسي. إجا نقربوا نشوفوا. نقربوا نشوفوا البريزونطاسيون نتاع الماكلة نتاع البوست كافي نتاع الفي اي بي. Tout est organisé par le comité organisatrice نتاع team نتاع سوبكوم. نبدأ مع عادل عكروتة. أما تراسيل مش معهم الكل، هما الكل دي كونفيرونس. صباح الخير، عسلامة، مرحبا بكم في الفورم سوبكوم تاعنا. شنو رايكم في الاورغانيزاسيون تاع الفورم تاعنا؟ يعطيكم الصحة. سا سباس بيان.
Donc l'accueil est très bien, les sujets sont intéressants. Voilà. Donc, que pensez-vous de la 4G en Tunisie معناها في الفيتور؟ Est-ce que باش نواجهوا صعوبات ولا نجموا معناتها vu الأزمة الاقتصادية اللي نعيشوا فيها؟ Bon, la 4G, voilà, le haut débit est nécessaire pour sortir justement potentiellement de cette crise économique. C'est un enabler pour le développement des services, donc pour le marché des télécoms, ça peut être qu'un bien. Par contre, il faut le bon timing pour introduire la 4G. Aujourd'hui, la Tunisie est en retard par rapport aux autres pays en termes de 3G. Mais les opérateurs ont investi très récemment sur la 3G, donc ce n'est pas forcément le bon moment d'introduire la 4G. Je pense qu'il va falloir encore un petit peu le temps que les investissements soient un peu rentabilisés pour qu'un opérateur puisse s'engager sur un déploiement 4G ou la LTE intéressant. Aujourd'hui, les opérateurs ne sont pas forcément très pressés. Merci pour vous. إن شاء الله تعجبوا معنا نهار باهي. تقلوا توا مع ونمشي. توا باش ننتقلوا باش نمشيو نعملوا انترفيو مع سي عكيك زيا. عسلامة، مرحبا بك مسيو. شنو رايك في لورغانيزاسيون نتاع الفوروم تاعنا؟ والله حتى توا سي بيان اورغانيزي، يعطيكم الصحة. اوروزمون جا طقس باهي زادا، دونك بون كونتينياسيون اون افون، يعطيكم الصحة. شنو رايك في الكات جي في تونس؟ اسكو باش معناتها تخيل هي باش تعترض صعوبات في لافونير بيسكو عندنا اون كريز ايكونوميك؟ لا، اون فيت بالكريز ايكونوميك ما نتصورش عندها تأثير كبير، على خاطر سي لي غران اوبيراتور كي انفستيسent dans l'usage de la technologie 4G. Ou en fin de compte, pour le end user, c'est-à-dire l'utilisateur final, il ne va pas dépenser plus que ce qu'il est en train de dépenser pour la 3G. C'est facile de déployer actuellement un réseau 4G Fitoun, surtout que la 3G elle est déjà déployée. En tout cas, chez plusieurs fournisseurs, 40% des nécessités pour déployer un réseau 4G déjà موجود في 3G. Ça sera évident, ça ne rencontrera aucun problème, Inch'Allah. انت تعتقد اللي 3G اخذت ان سوكسي في تونس؟ معناتها باش نجموا نجيبوا ال 4G ولا؟ نتصور اي، surtout que le besoin actuellement croissant dans tout ce qui est data, connexion, streaming, usage des réseaux sociaux, كل شيء قاعد يزيد في تونس. Donc تولي l'accès نتاعك تحب تعمل n'importe où le 3G. Donc oui, la 3G a vu un succès et la 4G va avoir un succès, Inch'Allah. اما ما تعتقدش مثلا pour avoir la 3G ou la 4G لازم عندنا دي سمارت فون غاليين شويه، دونك فما اون كلاس كي فيزي نو؟ صحيح، من الناحيه هذيك عندك كلامك صحيح. اما هنا تولي القوه في لي زوبيراتور كي اريف ا اوفرير دي باكيج، ولا ما نعرفش انا كوميرسيالمون كومون سا سباس، لكن دي باكيج اللي ا دي بري ريدوي اون بو اكيرير دي سمارت فون. وهنا زاد العمده على لي بروفايدر اللي ديفلوبيو في لي سمارت فون. il faut investir dans des smartphones نقولوا احنا شعبيه ولا يعني avec qui offre les mêmes services qu'un smartphone normal mais à des prix réduits. هذا il faut penser à les commercialiser chez les providers. Merci pour votre temps et Inch'Allah تعدي معنا نهار مزيان. عايشك. Speech of the ICT Minister. 4G networks. Coffee break. The operator's role in the evolution to 4G. 4G experience in South Korea.
Lunch break. Round table 1. Coffee break. Round table 2. Speech of the ICT Minister. 4G networks. Coffee break. The operator's role in the evolution to 4G. 4G experience in South Korea. Lunch break. Round table 1. Coffee break. Round table 2. Speech of the ICT Minister. 4G networks. Coffee break. The operator's role in the evolution to 4G. 4G experience in South Korea. Lunch break. Round table 1. Coffee break. Round table 2. Speech of the ICT Minister. 4G networks. Coffee break. The operator's role in the evolution to 4G. 4G experience in South Korea. Lunch break. Round table 1. Coffee break. Round table 2. Speech of the ICT Minister. 4G networks. Coffee break. The operator's role in the evolution to 4G. 4G experience in South Korea. Lunch break. Round table 1. Coffee break. Round table 2. Speech of the ICT Minister. 4G networks. Coffee break. The operator's role in the evolution to 4G. 4G experience in South Korea. Lunch break. Round table 1. Coffee break. Round table 2. متاعنا دونك باش ندخلوا للخيمه. هذايا لونطري نتاع الفورم. دونك ا droite هذايا الستون تاع الفي اي بي avec un stand industriel. Maintenant stand تاع les étudiants pour l'enregistrement. بعد en face نلقاو عندنا تونيزيانا. à droite فما Tunisie Télécom et à gauche فما Orange. Donc on va commencer ma tunisienne.
عسلامة، مرحبا بكم في الفورم نتاعنا. تعرفونا بالسوسيتي نتاعكم؟ Alors, on est tunisienne. Céline Béji, chargé événementiel et sponsoring chez Tunisiana, donc de la direction en communication. La société interne, d'abord, normalement, on est là, on existe en Tunisie depuis 2002. D'accord, opérateur téléphonique global maintenant avec les licences fixes et mobiles, data. Donc, les services internes sont destinés le grand public et les entreprises et destinés aussi au développement des entreprises. D'accord, ils sont très bien étudiés. Donc on est proche du monde des étudiants. On fait attention à nos offres, à notre présence. كان عندك autre question? وجيتوا اليوم معناتها باش تعملوا des offres معناتها les offres c'est pas des offres commerciaux. Notre présence principalement s'axe sur c'est pas le sponsoring, c'est la récolte de PFE, d'accord. On a des sujets à proposer aux étudiants et c'est un concours sur dossier et puis إذا كان فما des sujets retenus et des étudiants retenus, on essaie de rapprocher le maximum d'étudiants au sujet adéquat. قداش معناها لو نومبر اللي تقبلوا chaque année؟ Voilà, ça dépend des sujets et des postes ouverts. Surtout en Tunisien, on fait attention à ce que dès qu'un étudiant a un stage, ils ont un poste de travail créé, comme s'il était un employé tunisien. Donc on fait attention à ce qu'il y ait un ordinateur à sa disposition, un bureau, etc. Donc tout dépend des postes vacants et des postes en vrai sens du terme physiquement. D'accord. Merci pour votre présence. Inch'Allah تعجبوا معنا نهار بي. Donc نمشيو توا l'Orange. Tunisie Télécom, il y a personne. نرجعوا لهم شوية آخر. Orange. Donc à ce qui paraît زادا في Orange les هيمبستون ياخذوا في البوست كافي نتاعهم. هذوما les étudiants. شوفوا مع les étudiants. Donc Speech of the ICT Minister. 4G networks. Coffee break. The operator's role in the evolution of the 4G. 4G experience in South Korea. Lunch break. Roundtable 1. Coffee break. Roundtable 2. Speech of the ICT Minister. 4G networks. Coffee break. The operator's role in the evolution of the 4G. 4G experience in South